Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртилэсь тӧрозэ быръёнъёсын вормисе потӥз Александр Соловьёв. Со понна 85 процент палаез адямиос куаразэс сётӥзы. Быръёнъёслэн шаерамы ортчемзылы нырысь валысь йылпумъянъёс лэсьтэмын. Гыриськом, кизиськом, будэтӥськом, нош собере ваньбурмес кытчы карыны ум тодӥське. Сыӵе ӝожтӥськонзэс верало музъем бордын ужасьёс. Соин тросэзлэн ужаны мылкыдзы ыше. «Элькуновидение» сярысь туэ конкурсын Можга ёрослэсь данзэ утёзы Можгаысь егитъёслэн крезьгуръя центрысьтызы куинь нылъёс, «Дыдыкай» нимо трио. Та но мукет иворъёс рос-прос. Удмуртилэсь тӧрозэ быръёнъёсын вормисе потӥз али солэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Со понна быръёнъёсы пыриськем 85 процент палаез адямиос куаразэс сётӥзы. Огъя куара сётон нуналлэн шаерамы ортчемезлы нырысь валысь йылпумъянъёс лэсьтэмын вал элькунысь министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёсынызы ортчем кенешонын. Удмуртилэн тӧроезлэн интыез понна вожвылъяськонэ политика партиосын ӵектэм ньыль кандидат пыриськиз. Александр Соловьёвез ӵектӥз «Единая Россия» партилэн улосвыл ёзэз. 85 процент палаезлэн быръисьёслэн оскемзэс возьматэмзы — со быдэс командалэн ужамезлы вылӥ дунъет, шуиз со. Тодады вайтом, куать толэзь ӵоже Александр Соловьёв Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъяз ни. Со дыр ӵоже ортчытъям пумиськонъёс калыклэсь сюлэмшугъяськонъёссэ умойгес тодыны юрттӥз. Ӵапак та ужпумъёсты сэрттоно-пертчоно луоз коньывуонлэн кутсконаз кылдытэм выль кивалтэт. План социально-экономического развития, новый документ, бюджет Удмуртской Республики, естественно, конечно, оптимизация бюджетной сферы, я имею в виду министерств, ведомств, я имею в виду и правительство в том числе. Оптимизация их тоже коснётся. Пусйыны кулэ, Россиысь тросаз улосъёсын губернаторлэсь но тӧролэсь ужзэ быдэсъясьёс мукет кандидатъёс сярысь трослы уногес куара люказы. Кивалтонзэс азьланьтозы Мурманск, Новосибирск, Оренбург, Курск, Киров, Челябинск, Нижний Новгород, Иваново, Курган улосъёслэн йыръёссы, озьы ик Красноярск, Алтай шаеръёслэн, Приморьелэн, Башкортостанлэн но Калмыкилэн. Толон огъя куара сётон нуналэ быдэс кунын быръёнъёс ортчизы. Тӧроосты сяна, 14 улосъёсын парламентазы депутатъёсты быръизы. Та нуналлы 150 миллион быръён бюллетеньёс печатламын вал. Россимы бадӟым бере, куара сётон оглом 21 час кыстӥськиз. Гыриськом, кизиськом, будэтӥськом, нош собере ваньбурмес кытчы карыны ум тодӥське. Сыӵе ӝожтӥськонзэс верало туннэ музъем бордын ужасьёс. Соин тросэзлэн фермеръёслэн ужаны мылкыдзы ыше. Огъя югдурен но ужпумез сэрттон-пертчон ласянь нуиськись ужъёсын тодматскиз Юргис Алексеев. Василий Чернышев трос аръёс ӵоже ини картошка, кубиста но мукет бакча сиёнъёс будэтэ. Тулыс лымы шунам дырысен бер сӥзьылозь бусыосаз тырше, ужаз аслаз малпам амалъёссэ пыӵатэ. Нош будэтэм ваньбурзэ октон дыр вуэм бере, арлы быдэ одӥг сюлмаськон кылдэ: кызьы ваньзэ сое вузано. Уг вузаськы. Тани турым уг вузаськы, картошка уг вузаськы, кубиста уг вузаськы, ӵужкушман уг вузаськы. Басьтӥсь ӧвӧл. Таӵе ик югдурын мукет фермеръёс но. Фермер ваньзэ будэтыны быгатоз. Сӥльзэ но, чечызэ но, шуэм сямен. Дуныз умой луиз ке, ваньзэ будэтом. Мед гинэ басьтозы милесьтым сое. Будэтыны секыт ӧвӧл, али хоть-хоть ма будэты. Ӵапак вузаны луымтэен калык картошка но бакча сиён будэтэмысь дугдӥз. Гурт бакчаосын трос аръем турынъёс киземын. Сыӵе ик югдур гуртын мукет ваньбур поттӥсьёслэн но. Николай Крестьяниновлэн мушъёсыз туэ умой ужазы, чечы трос люкаськиз, нош вузаны уг быгаты. Базаре поттылӥськом одӥген, та черкен, кыкен. Больше не тет. Калыклэсь мултэсэн поттэм ваньбурзэ азьвыл заготконтораос басьто ке вал, али та ласянь но секыт. Тоннаосын пчеловодъёслэн али киязы чечызы. И кылем арын тырысь но вань, кудӥзлэн ӧвӧл вузамын. Вот соин, ну, даже в масштабе республики, кызьы ке но сое сыӵе организоваться карыны кулэ вал. Элькун кивалтэтын югдурез тодо, но ужпум эскеремез кулэ каре. Кылсярысь, малы фермеръёс базаръёсы вузкарыны уг мыно. Учитывая, что у нас 73 постоянно действующих продуктовых ярмарки, где 9490 мест. Из них 850 в настоящее время, вообще от 800 до 1000 мест постоянно свободных. Но тросэз ӧнерчиос чакламъя, фермер вузкарон сярысь малпаськыны кулэ ӧвӧл, со ваньбур поттӥсь. Мировая практика сыӵе, что кин ке но должен будэтыны, кин ке но дасяны со продукциез, кин ке но вузаськыны. Фермер. Но фермер одӥг киын ужаны бусыын, одӥг киын басьтыны уз быгаты сое. Мировая практика сыӵе, шуом. Соин ик некытчы но ми ум пыре, всё равно кылдытом сыӵе производствоос, кудӥз бакча сиёнъёсыз миськозы, утялтозы. Озьы югдурысь поттонъя одӥг малпан кылдэ: логистикая центр кылдытоно, кудӥз гуртоослэсь поттэм ваньбурзэс басьтысал, вузкаронниосы вӧлмытысал. Таӵе ӵектон чузъяськылӥз ни элькун кивалтэтын но. Центр кылдэмен гуртоослэн ваньбур поттон мылкыдзы выльысь ӝутскысал, нош со меӵак герӟаськемын кунмылэн сиён-юонъя кышкыттэмлыкеныз. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ гурт возёсъёсын ог 35 процентэз картошка октэмын ни. Элькунысь гурт ужъёсъя министерство ивортэмъя, гектарлы быдэ шорлыдын 205 центнерен кыкетӥ нянь люкаське. Мимала сярысь со ог 10 центнерлы тросгес. Картошказы тужгес но удалтэмын Вавож ёросын. Отысь гурт возёсъёс гектарысьтыз 270 центнерлэсь ятырен басьто. Юос туннэ 80 процентлэсь ятырез утялтэмын. Алнаш но Кияса ёросъёсын нош аран-кутсан ужъёссы йылпумъяськизы ни. Матысь нуналъёсы соос борды итӥськозы на эшшо кӧня ке ёросъёс. Шаермыя туэ гектарлы быдэ 20 центнерлэсь ятырен ю-тысь люкаське. Кылем арен ӵошатыса, со кык поллы уногес. Ёросъёсын пудо фермаослэсь толлы дасьлыксэс эскеро. Нимысьтыз кылдытэм ӧриос интыосы потаса гидъёсты чаклало. Ӧнерчиос гидъёсты пӧртэм ласянь дунъяло. Ферма пушъёсты, котыръёссэ, ужасьёслэсь шутэтскон интыоссэс, ветеринар кабинетъёсты но огъя ужан радлыкъя отчёт нэмзэс. Гидъёсты толлы дасян кутске пудоосты гужем вакытэ возён радлыке поттэм бере ик. Возёсъёс фермаосты тупатъяло, выльдон, буялон но пушказы но котыразы чылкытатон ужъёс ортчыто. Дезинфекцилы саклык висъян толалтэ пудо висёнъёсын герӟаськем трос шугъяськонъёсты палэнтыны юрттоз, шуо ӧнерчиос. Гурт фестиваль йылпумъяськиз. Со радын арня ӵоже пӧртэм ужрадъёс ортчылӥзы: флешмобъёс, писательёсын пумиськонъёс, арт-объектъёс кылдытъян. Ижкарын «Горд питранъёс вылын» нимо велопарад ортчиз. Ваньмыз дышизы ни горд трамвайлы. Со арлы быдэ ветлэ Ижкар урамъёстӥ. Туэ нырысьсэ «Ижфитнес 2014» улосвыл куспо адӟытон ужаз. Солэн валтӥсь ужпумез — калыклы тазалыко улонэн эшъяськон мылкыд пыӵатон. Та кутскон тросэзлэн мылкыдзылы тупаз. Горд напӵуж йырсиё нылъёс но пиос — фестивальлэн валтӥсь геройёсыз. Котькудӥз тыршиз праздниклы тупаны. Кин йырсизэ горд буяз, кин сыӵе буёло кышет думиз но мукет. Ваньмыз быгатэмзыя пӧртэм ужрадъёсы пыриськыны тыршизы. Но тужгес но трос калык люкаськиз горд йырсиё чебераез быръёнэ. Нылъёслы котыр ласянь асьсэды возьматоно луиз. Но чеберайлэсь короназэ утӥз эм удысъя академиын дышетскись Татьяна Повышева. Эд туэ Эрик Батуев нимо премиез Изгурт шоръёзо школа басьтоз. Таиз ар понна лауреатлэсь нимзэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Дэри ёросысь ёзэз шараяз ни. Сӥё-дано ужрад ортчоз 16-тӥ коньывуонэ. Пусйыны кулэ, куарусён толэзьлэн 23-тӥ нуналаз Эрик Батуев вордскем дырысен 45 ар тырме. Изгурт школа 2010-тӥ арын ортчытӥз научно-практической конференция Батуевлы сӥзем лыдӟонъёс. И соос соку книга но поттыны быгатӥзы. Быдэс элькунысьтымы студентъёс но ветлӥзы, пыриськизы дышетӥсьёс но, Татарстанысь но даже. И вот соку соос тоже кыл кутӥзы: ойдолэ, пе, лаборатория усьтом. Усьтӥмы виртуальной литературной музей. То есть сайтаз, Изгурт школалэн сайтаз али страницаез вань отдельно Эрик Батуевлы сӥземын. Нош ик «Элькуновидение» сярысь. Таяз радэ тодматом Можга ёросысь вожвылъяськонэ пыриськисьёсын. Можгаысь егитъёслэн крезьгуръя центрысьтызы куинь нылъёс — «Дыдыкай» коллектив. Туэ соос ёроссылэсь данзэ утёзы бадӟым сцена вылын. Можгае вуылӥз Вероника Ваулина. Шудорганэ шумпотэме, Кырӟа, вера шулдыр гурем, буйгад сюлэме. Та кырӟанэн Можгаысь нылъёс «Элькуновидение» ӵошатсконэ пыриськыны дасясько. Кырӟан вордӥськем музъем сярысь. Гурзэ гожтӥз Ольга Матвеева, коллективысь одӥгез кырӟась. Нимысьтыз «Элькуновиденилы» дасяз. Яратон сярысь трос кырӟанъёс, шуэ со. Тросгес мед луысалзы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёс. Потэ возьматэме районлэсь но быдэс Удмуртиялэсь шулдыр интыоссэ возьматэме со кырӟанэн. Малпасько, та кырӟан милемыз поттоз азинлыке. Нош Ирина удмурт кылэз уг тоды, соин солы выль кырӟанысь куд-ог кылъёс секытэн сётӥсько. Но со тырше, удмурт кырӟанъёс сюлме пырымонэсь, кужмоесь, шуэ Ирина. Прежде чем разучивать песню, я всегда спрашиваю, о чём, как бы, и сама я тексты читаю и что-то понимаю, что-то, если не понимаю, то спрашиваю, потому что бывают такие слова, которые я не могу пропеть, но со стараниями и благодаря девчонкам я это, у меня получается. Пожо кадь италмас кадь, тулыс куазь кадь та нылмы, паймемын ведь, мальдэмын ведь. Али нылашъёслэн репетициоссы ортчо. Можга ёросын соосты «Дыдыкай трио» шуыса тодо. «Элькуновидение» но таӵе ик нимен потозы. Можга ёрос но кар кык арзэ ини та конкурсын вормисьёс вал. Соин туэ но бере кылёно ӧвӧл. Азьвылъёсаз пиосъёслэн коллективъёссы вормылӥзы. Нылъёслы та ласянь секытгес луоз ке но, соос уг кышкало, вань юрттӥсьёссы но. Районамы пиосты туж зол ярато. Бичергиос милемлы тоже, тани али мынӥськом ке, соос милемыз юртто, поддерживать то. Соос марысь мар, дак валэктон сёто ини, кызьыгес, кыӵе кырӟангес кулэ, кызьыгес маин. Ну, малпаськом, быгатом. «Элькуновидение» ӵошатскон ортчоз куинь этапен. Нырысетӥяз быръёзы кужмооссэ 12 коллективъёсты. Ӵапак соос 19-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецлэн сцена вылаз вожвылъяськозы. Шуркынмон толэзьлэн кутсконаз «Мынам Удмуртие» телеканалын меӵак эфирын со коллективъёс пӧлысь вормисьёссэ быръёзы, СМС пыр куара сётыса. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин иворъёсмы туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.